Tenti Kailimozi. Tiyambe ndi nkhani yoti kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi, Amy Diaz, wapempha atsogoleri a ndale kuti ayike zokomera Malawi osati iwo okha pokonzekera chisankho chaka chino. A Diaz anena izi usiku wathawu pomwe dziko la America limakondwerera zaka 249 lili lodzilamulira palokha. Kazembeyu anatengerapo mwayi pamwambowu kutsanzika pomwe watsiriza ntchito yake atakhala mdziko lino zaka zitatu. Alex Banda ali ndi nkhani yonse. Kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi, Amy Diaz, anauza mbali zonse zokhuzidwa ndi chisankho chomwe chikudzachi kuti ndi udindo wawo poonetsetsa kuti chisankhochi nchololera anthu a mitundu yonse komanso aulumali ndi ena chikhale chabata komanso mtendere kuti aliyense adzavomereze zotsatira zake. A Diaz anati dziko la Malawi ndi laling'ono potengera maiko ena omwe akhala mu demokrasi kwa zaka zambiri, ndipo uwu ndi mwayi kuti mibado yomwe ikubwerayo idzakhale ndi danga losangalala ndi bata komanso mtendere zomwe zakhala zilipo kwa zaka 60 zapitazi ngati dziko. Ndinokhudzidwa kuti apolisi sakupereka mpata kwa zipani zonse kuti zikope anthu mwaufulu. Ndikupempha kuti azipani zonse azikhala ndi mwayi ofanana. Komabe ndili ndi chiyembekezo. Kumbali yake, nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena Anansi Tembo, omwenso analankhula pamwambowu, anatsimikizira anthu komanso andale ndi ena omwe anali pamwambowu kuti boma liwonetsetsa kuti chisankho chikuchitika motsatira malamulo. Kukamapita kumasankho kumaiko ena mumaona zimene amene ali mboma amapangira anthu ena. Kwa ifeyo tili ndi chikhulupiriro chonse kuti tikhani masankho abwino. Ifeyo monga boma la President Lazarus Makathi Chakwera limakhulupirira mtendere komanso limakhulupirira kuti rule of law umene ulamuliro otsata malamulo uzikhala umene tidziutsata komanso kuti aliyense munthu ali ndi choice yoti zosankha chimene akufuna. Kumwambowu kunabweratu akuluakulu osiyana kuphatikizapo mkulu wa mabwalo Chief Justice Rizini Mzikamanda, mkulu otsogolera zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo Dr. George Chaponda, mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Daliso Kabambe, wa UDF Atupele Muluzi, akazembe wena komanso ochita malonda. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe. Ndine Alex Banda. Boma la Belgium latalika padera ndalama zokwana 1.4 billion kwacha kuti zithandizire ntchito yoyika magetsi amphamvu ya sola msukulu za sekondari 45 za mdziko lino. Kazembe wa dziko la Belgium kuno ku Malawi, Peter Hilbert, wati ndondomekoyi ikugwirizana ndi lingaliro la boma la Malawi loonetsetsa kuti anthu akugwiritsa ntchito magetsi nthawi zonse. Usenene ali ndi ripoti. Kazembe wa dziko la Belgium kuno ku Malawi, Peter Hilbert, wati boma lawo ndilodzipereka kuthandizira masomphenya a Malawi 2063 poonetsetsa kuti ntchito za magetsi zikuyenda bwino. Iwati nkofunika kuti amalawi maka okhala madera akumidzi akukhala ndi mwayi opeza zinthu za makono, kuwala, zipangizo zophikira komanso zinthu zina pofuna kupititsa patsogolo moyo wawo pachuma. Iwo anena izi kudowa lachinayi pamwambo otsekulira magetsi amphamvu ya sola komanso makina owongera mafuta ophikira pa sikulu ya sekondari yoyendera ya Kaungwe kudzera ku project ya Belgium Funded Electrical Energy from Schools yomwe ikugwirika ndi kampani ya G-High-Tech. Nduna yoona za maphunziro msukulu za sekondari Amadalitso Kambauwa Wirima yati ndondomekoyi ithandizira kuti ophunzira adzichita bwino ku sukulu komanso kupezeka kwa makina owengera mafuta kuchititsa kuti sukulu zizithandizika pachuma. Kutengera ndi mene ziliko azipereka kachitukuko kama factory. Ndiye monga mukudziwa mu masomphenya a Malawi 2063 tikukamba moza kudziko likhale ndi mafactory. Ana aziphunzira kuti kodi mashina amayenda bwanji. Mphunzitsi wamkulu pa sikulu ya sekondari ya Kaungwe a Frederick Chiphiko anati kubwera kwa zipangizozi kuchititsa kuti ophunzira adzilimbikira. Makina amene tidziyenga mafuta ndalama zake zizitithandizira madera yosiyana mwina pa development ya pano pa school komanso energy imene atipatsa ya solar itithandizira kwambiri pa nkhani ya uphunzitsi mkalasi. Mkulu wa kampani ya G-High-Tech Dr. Mathias Siamukhungu wati ntchitoyi yomwe inayambira mdziko la Belgium komanso kuno ku Africa ndi chitsanzo chachikulu kuti maiko akhoza kutukuka ngati atagwirana manja
kamba kuti ikupangitsa kuti anthu adzipeza magetsi mosavuta. Kuchokera kuno kudowa m'malo mwa Zodiac, ndine Wilson Henry. Bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF dzulo lapereka katundu wa ndalama pafupifupi 90 miliyoni kwacha zogwiritsa ntchito ya ulimi wa mthirira ku maskimu a Mwelang'ombe komanso Kamphandira m'boma la Lilongwe. Polankhula pomwe amapereka katunduyi, mkulu wa bungwe la NEF Humphreys Mgetseni wapempha maguluwa kuti agwiritse bwino ntchito katunduyi yemwe cholinga chake nkuthandiza mabanja awo kuti akhale ndi chakudya chokwanira komanso kuthandiza kuti mitengo yachakudya ndi zina ikhale yokhazikika m'dziko lino. Zambiri mu ripoti la Windlowende. Bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF linakhazikitsa ngongole ya zipangizo za ulimi wa mthirira mwezi wa April chaka chino pofuna kuti dziko lino lizikhala ndi chakudya chokwanira. Kufikira lero anthu 13,000 awafikira madera osiyanasiyana a dziko lino. Mkulu wa bungwe la NEF Humphreys Mgetseni watsindika kuti ulimi wa mthirira ungathandize dziko lino kumakhala ndi chakudya chokwanira. Iwo anena izi pomwe amapereka zipangizo za ulimi ku maskimu a zaulimi a Mwelang'ombe ndi Kamphandira mdera la mfumu yaikulu Mazengera ndi Kalumbo boma la Lilongwe. Zipangizo zake zomakhala mbewuzo zosiyanasiyana, nyemba, kachewere, chimanga ndi zina zimene angafuna alimiwo. Komanso tumapatsanso pampu yothirira yoyendera dzuwa pa Chingereza amati solar pump. Talowetsa ndalama zosachepera 6 billion. Ndipo mmodzi mwa alimi amaguluwo Amese Kabango wati gulu lake lichilimika ndi cholinga choti likwaniritse kukolola kawiri nyengo ya mvula isanafike. Peyo tukonzekera kwathu ligwira ntchito molimbika cholinga choti tikadzakolola mbewu zathu kulitsako zina tidzakozera ngongole. Zimenezi zitithandizira tikhala anthu ogwirizana pogwira ntchito kuti vuto limene tinali nalo litheretu. Poyankhulapo mfumu yaikulu Kalumbo yalimbikitsa alimiwa kuti aonetsetse kuti abweza ngongole mu nthawi yake. Masikimuwa alandira matumba 100 a fertilizer, mbewu ya chimanga yolemera makilogramu 500, komanso pampu yopopera madzi yogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa skimu iliyonse mwa katundu wina. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo masana ano muli ndine Robert Kaluwa. Tenti kumanenso posekedwa apa zikathaisi. Tipitire ndi nkhanizi. Magulu okhudzidwa pa ndondomeko zopezera chakudya mdziko lino ati kusagwirizana bwino kwa omwe amayendetsa ndondomeko kupitirira kukhudza kapezedwe ka chakudya chokwanira mdziko lino. Unduna wa zaulimi wati ngakhale dziko lino limalephera kupeza ndi kusamalira bwino chakudya ndikofunikira kuti ndondomeko zokhudza chakudya ziziyendera limodzi ndi ntchito zina monga zaulimi, chilengedwe, malonda ndi maboma ang'ono kuti adziphula kanthu. Mmodzi mwa akuluakulu kundunawo a Joseph Kanyangalazi wanena izi pa msonkhano owunika ndondomeko zomwe zachita bwino molingana ndi masomphenya a dziko lino. Iwo akufotokoza. Kwambiri kuperewera kumene kulipo ndiko kuti anthu amene kapena mabungwe amene akugwira ntchito zosiyanasiyana zothandiza kuti tithetse mavuto azakudya ndoti anthu akugwira paokha. Komanso china ndi chakuti zipangizo kapena kuti ndrama zoti tithere kumagwira ntchito zosiyanasiyana zimene zitithandizire kuti tikwaniritse cholinga chathu chothetsa mavuto amene alipo pa zakudya ndizotani ndizoperewera. Ndiye kukumana kwathu kwa lero kutithandizira kuti tiyese kukambirana tonse anthu amene timakhala kuti tikugwira ntchito zosiyanasiyana zofunika kuthetsa mavuto amene alipo kuti tithetse Dr. Andrew Jamali ndi mkulu wona zakafukufuku ku bungwe la National Planning Commission. Zimenezi ndi zimene tifuna tizichita. Komanso tidutse nkhani yomangokhala ndi misonkhano. Tiyambe kuyang'ana chithunzi chonena kuti misonkhano imeneyi tikamakhala nayo njira zimene tikumagwirizana kuti tipeze njira zothandizira kuti anthu akhale ndi chakudya chikhale cha thanzi, komanso anthu amene akugwira ntchito zosiyanasiyana zokhudza kupanga produce chakudya chija kapena kuti kulima kuchipititsa pansika, komanso kuonetsetsa kuti anthu aja kuchipeza chakudya chili mu condition yabwino. Zonsezo ndi zimene tikukambirana kunoko ndizofunikira malinga ndi masomphenya athu. Mungathe kukumbukira nena kuti nsanamira yoyamba ikukhudza nkhani za ulimi, komanso kuonetsetsa kuti ulimi uja ukhale wopindulira anthu udzitha kumabweretsera ndalama. Nde
tikatenga food systems approach kapena pachichewa tione tikuyang'ana food systems muchichewa tinganene kuti zonse zochitika zoonetsetsa kuti chakudya chalimidwa ndipo chafika pa tebulo munthu achidya komanso chimene chasalacho chikugwira ntchito zofunikira zosangotaya yayi ntchito zimene zozo zikulingana kwambiri ndi masomphenya athu chifukwa zithandiza onena kuti kwa iwo amene akupanga ulimi apeza kuti pambali pongotulutsa chakudya chokuti alime apatsidwe kuthekera kuti chakudya chithenso kwabweretsera ndalama kakafika kunsika zikutanthauzaso kuti mitengo ya zinthu zakudya zaso zimene tikupanga ikhalenso yoyang'anidwa mwa ndondomeko cholinga chino kuti anthu athe kuifikira komanso misika ija ipezeke m'malo enieni kuti anthu aja akayifikira komanso anthu aja akaphunzira akakwanitsa kupeza chakudya chicha akachitenga pita ku nyumba chizikhala chakudya chocho chikwanitsa magulu oyenerera opangisa kuti akachidya miyoyo ikhale yathanzi. Bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda lapempha zipani za ndale kuti zichite kauniuni wa chiwerengero cha ulumali omwe ali m'maudindo a mzipani pomwe pali madandaulo kuti aulumali omwe akufuna kupikisana nawo pa chisankho mu September zipani za ndale zikuwasala. Mkulu wa Makoda George Chiusiwa wati zomwe zikuchitika mdziko lino ndizomvetsa chisoni ndipo apempha atsogoleri a zipani kuti akhazikitse ndondomeko zothandiza ulumali kutenga mbali pa ndale. Christopher Sande ali ndi nkhani yonse. Anthu olumala akudandaula kuti zipani za ndale zilibe mfundo zolimbikitsa anthuwa kutenga nawo mbali pa chisankho chikubwerachi zomwe akuti zikutchinga anthuwa kuyimirira zipanizi. Mkulu wa bungwe la Makoda George Chiusiwa ati zipanizi ziunikire mfundo zawo kuti zigwirizane ndi ndondomeko yolimbikitsa kuteteza ufulu wa anthuwa. Anthu amene ali ndi ulumali ali ndi ufulu otenga nawo mbali pa nkhani za ndale komanso pa nkhani za chisankho. Kuno ku Malawi tidakali kutali kwambiri makamaka poyang'anira kunena kuti machitidwe kapena kuti machitochito azipani makamaka poyang'anira anthu aulumali amakhala owasala komanso mwina owayang'anira mkodi chifukwa chonena kuti sapatsidwa mwayi komanso sapatsidwa mathandizo oyenerera. Mneneri wa chipani cha Democratic Progressive DPP Ashadrick Namalomba ati chipani chawo chikusatira mfundo zoonetsetsa kuti amayi achinyamata ndi anthu olumala ali ndi mwayi ofanana ndi ena woyimirira chipanichi. Pa ulendo upita ku maprimary ndi ukapita ku parliament chipani motsogozera ndi president athu chayika ndondomeko zokakomera ndipo zokafuna kuti no amene ali ndi ulumali akukhala ndi ulumali akafikeko ku parliament. Ndiye tikufuna kuti zimene zizipitirira chifukwa chakutona kuti panopa anthu asamvete zimene akumanena anthu ena kuti ayi chipani cha DPP tamva kusalima ukuyena amapanga propaganda kuti honorable MP kumeneko iye ayi akusalidwa iye ayi ndipo ife amene aja timakonda kwambiri ashado amene aja ndipo tikuzoti akugwira ntchito bwino pa ground. Mbuyo munawa Simon Munde anauzapo Zodiac kuti zipani za ndale zikuyenera kupereka mwayi kwa anthu olumala kuti adzapikisane nawo ndi kuchita bwino pa chisankho cha pa 16 September chaka chino. Izi zili chomwechi pomwe anthu olumala makumi asanu 50 ndiwo aonetsa chidwi chofuna kupikisana nawo pa maudindo a kansala ndi phungwa ku nyumba ya malamulo ndipo ambiri mwa anthuwa alengeza kuti adzayima paokha chifukwa choti zipani za ndale zilibe nawo chidwi. M'malo mwa Zodiac ndine Christopher Sandi.